Witam Was z Pista di Fiorano, czyli legendarnego toru tuż przy fabryce Ferrari, na którym już od ponad 50 lat rozwijane są wszystkie drogowe i wyścigowe modele tej marki. I dzisiaj opowiemy o jednym z najważniejszych z nich, czyli Ferrari 365 GTB4 Daytona. Witamy na kanale YouTube magazynu Classic Auto. W 1963 roku Ferruccio Lamborghini założył sygnowaną swoim nazwiskiem markę w jednym tylko celu, by pokazać, że potrafi zrobić samochód lepszy od Enzo Ferrariego. I wiele osób przyznało mu rację zaledwie kilka lat później, gdy zaprezentował Miurę. Była to maszyna, jakiej świat jeszcze nie widział. Pierwsze superauto. W 1968 Ferrari odpowiedziało tym, czyli projektem bardziej tradycyjnym w założeniach takiego klasycznego GT, ale jak na tamte czasy jednak bardzo nowoczesnym. Takie tradycyjne zdobienie i przetłoczenia zostały zastąpione czystymi liniami, które podkreślały właściwości aerodynamiczne, a także ten wielki silnik V12, który znajduje się pod maską. Rzeczą bardzo nowoczesną w tamtym czasie był również ten pas z plexi, który krył 4 reflektory z przodu. On już w 1971 roku został zastąpiony przez jeszcze nowocześniejsze jak na tamte czasy otwierane światła, które myślę, że lepiej kojarzycie z tego modelu, ale ta już linia, która ma miejsce tutaj, ten łagodnie opadający dach i ten ogon Kamma, czyli też takie aerodynamiczne rozwiązanie z tyłu, przeszły do klasyki nie tylko tej marki. Za ten projekt odpowiadał Leonardo Fioravanti, który w kolejnych latach zaprojektował następcę tego modelu, czyli Berlinette Boxer, a nawet potem jeszcze Testarossę, ale do dzisiaj mówi, że to właśnie Daytona jest jego ulubionym tworem Ferrari. Wyobraźmy sobie przez chwilę, że jesteśmy w roku 1968. W biurze tutaj za mną rzeczywiście siedzi Enzo Ferrari. Musiał być bardzo dumny ze swojego dzieła, które rzeczywiście było pokazem jego możliwości. Silnik V12, słynna jednostka, która zaczęła swoje życie jeszcze w Ferrari 250, m.in. 250 GTO, tutaj systematycznie osiągała coraz większą pojemność, by w Daytonie osiągnąć aż 4,4 litra. Moc wzrosła do 350 koni. Więc nawet jeśli ten samochód z wyglądu nie był aż tak egzotyczny jak Lamborghini Miura, to Enzo Ferrari świadomie podjął taką decyzję, ponieważ twierdził, że centralne umieszczenie silnika jeszcze w tamtych czasach dla zwykłych kierowców było zbyt niebezpieczne i ten samochód w takiej formie miał się prowadzić lepiej. Czy tak rzeczywiście było? To jest ten moment, kiedy wsiadamy za kierownicę. Chodźcie ze mną. Wow. No jesteśmy za kierownicą. Teraz zaczyna być poważnie. Pierwsze wrażenia. Wnętrze raczej proste. Materiały powiedziałbym, że skromne, ale podporządkowane funkcji. Tutaj wszędzie mamy deskę rozdzielczą obszytą materiałem, który nie odbija światła, więc mamy taki trochę wyścigowy vibe, który szczególnie potwierdza jeszcze ta skrzynia biegów, którą już wrzucam. Jedynkę, ale jeszcze nie ruszam. Skrzynia biegów, mamy tutaj ją w układzie Transaxle, więc jest z tyłu, co oznacza, że będzie potrzeba jeszcze trochę czasu, żeby ją rozgrzać. Mam przed sobą bardzo dokładne wskazania związane z temperaturą oleju, cieczy chłodzącej czy ciśnienia oleju. Wszystko jest jeszcze bardzo nisko, więc ruszymy sobie ostrożnie. Okay. Wskazówka obrotomierza jak w dużym Fiacie we wszystkie strony chodzi, ale powoli się uspokaja. Aha. Skrzynia rzeczywiście jeszcze chodzi z lekkim oporem. To jest coś, o czym byłem uprzedzany. Podobno w Maranello, czyli niedaleko stąd, zostały tylko 2 zapasowe skrzynie biegów, w związku z czym bardzo chcą, żebym tej nie uszkodził. 3000 obrotów. Aha, nie mamy lusterka bocznego, no tak. Z jednej strony mamy tutaj pewne przejawy nowoczesności. Prędkościomierz, który znajduje się przede mną, jest wyskalowany już do 300 km na godzinę, a z drugiej strony pozycja jest w jakichś samochodach tuż powojennych z dzisiejszej perspektywy. Okej, ale już powoli wszystko zaczyna nam się rozgrzewać i
zaczyna się ujawniać ten wyścigowy charakter tego silnika, no i właściwie całej tej konstrukcji. Bo pamiętajcie, że w czasach, kiedy ten model był zrobiony, ten dział wyścigowy i drogowy były jeszcze bardzo blisko ze sobą. Daytona to ostatni model w historii marki, który był stworzony wśród modeli z linii z silnikami V12, zanim jeszcze Ferrari przejął Fiat. A więc jest to oczywiście ostatnie takie niezależnie stworzone GT przez Ferrari. No hamulce nie powiem, żeby jakoś tego wiedziały. Zobaczcie, mnie tutaj wyrzuca już na zewnątrz. No, bardziej wykorzystuje tę pięknie wykonaną swoją drogę kierownicę do tego, żeby po prostu trzymać się na miejscu. Dobra, czas na czwórkę. Jest czwórka, trochę to zjęło, ale zobaczcie, jak od razu żywo reaguje ten silnik. 4000 obrotów, a dalej mamy jeszcze bardzo dużo do 7500, przy których jest dopiero czerwone pole. 5000, dobra. Zwalniamy. Jechaliśmy około 120 na godzinę, ale to dalej jeszcze początek tego, co ten samochód potrafi. Dobra, redukcja do trójki. No okej. Cały czas muszę wykonywać wszystkie z tych rzeczy bardzo ostrożnie. No, długa maska przede mną. To jest coś, co tutaj dominuje moje doświadczenie zza kierownicy. Majestatyczny widok. Niech ma skło. Czuć, że tylne zawieszenie jeszcze dość proste. Lubi sobie wyjechać na zewnątrz, szczególnie przy gwałtowniejszym puszczeniu pedału gazu, więc to jest coś, na co muszę zwracać uwagę. Muszę też pamiętać o tym, żeby hamować na kołach na wprost, tak jak teraz. No, już chciałem sobie zredukować do dwójki, ale może jeszcze nie będę tego robił. Gaz. 4000. 5000 obrotów. Hamowanie, no mam wrażenie, jakby to były hamulce bębnowe, to są bardziej spowalniacze, co w przypadku podchwytliwego toru i samochodu o wartości blisko 3 milionów złotych nie jest aż tak komfortowym połączeniem, ale chce się więcej przestać, chce się więcej z każdym zakrętem. Te prędkości, które wnoszę, są coraz większe, chociaż tutaj w momencie, kiedy nie mam wspomagania, zaczynam pracować, to kiedy nie mam wspomagania, to wymaga siły i też wymaga pewności, ale ten tył zaczyna nam coraz bardziej pracować, silnik zaczyna chodzić coraz głośniej, co znaczy, że trochę i ja i auto zaczynamy się rozgrzewać. Szybki zakręt, 80 km na godzinę, tył zaczyna nam troszkę pływać, to wszystko przez cały czas bardzo pracuje. I czwórka. To jest wcale takie proste czwórka. Lecimy. Teraz jest gaz w podłogę. No, 150 na godzinę, powiem wam, że zaczyna się robić naprawdę poważnie. Ten samochód ma duży potencjał. Ale wymaga także przez cały czas wyścigowej techniki jazdy, ponieważ gdy tylko z trochę skręconą kierownicą zacząłem hamować, tył od razu zaczął wyjeżdżać na zewnątrz. Bardzo bezpośrednie, wyścigowe reakcje silnika. No czuć, że jest to silnik właśnie z tych złotych czasów motorsportu, złotych czasów Ferrari. Pięknie wyregulowany, no w ogóle kwestia tego, żeby tak ustawić ten silnik, na pewno nie jest prosta. 3 wyścigowe gaźniki Webera pod maską, które razem z 12 cylindrami dają właśnie ten efekt. Jedziemy szybko cały czas, bo w tych zakrętach jedziemy z prędkością 60-80 km na godzinę. Tak dużo się dzieje. No to co, w takim razie, czy możemy powiedzieć, że Daytona rzeczywiście pokonała tę Miurę i spełniła swoje zadanie? Czy została zapamiętana jako lepsze superauto? Cóż, jesteśmy Classic Auto, więc powinniśmy operować na faktach historycznych albo rynkowych i w tym przypadku wskazują one, że Miura wygrywa, ponieważ wartość Miury w tej chwili na rynku, zależnie od wersji, to jest od jakiegoś ponad $1 miliona do 3 milionów dolarów. Wartość Daytony w tej chwili na rynku średnia to jest trochę ponad 600 tysięcy dolarów. A więc jednak Daytona historycznie nie była aż tak ważnym samochodem. To nie zmienia jednak faktu, że jest niesamowitym przykładem i uzupełnieniem linii V12 Ferrari, w której po prostu było dużo więcej ikon, ale przy okazji to wskazuje również na fakt, że
czas Daytony na rynku jeszcze przed nami. Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classic Auto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl/sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.